The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Dipa ni 14 zanlei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawng tlangtar cheukhat hna cu. Operation 1027 hnu in Sagaing ramṭhen ah minung 400 leng nih CDM an tuah. NUG Deputy Defense Minister Naing Kong Yu nih Mun ramkulh Ye peng tualchung hriamtlai phu a ton hna. Sagaing ramṭhen Kata pengkomh Molu khuapi cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an lak. Phiu peng Nyongpinta palek sakhan kahdohnak ah sac ralkap le palek 30 hrawng an thi. Thawngchimnak kan thawk cang lai Marat Farm Bawl ka si. India Myanmar ramri Mizoram ramkulh Champhai pengkomh ah Myanmar rammi pahnih sinin rupees sing hra man rithaisii cu December ni 12 ah an tlaih. Mizoram ramkulh rithaisii dohnak zung le Assam Rifle hna nih a hlankan in thawng an theih chung caah Champhai pengkomh Zote khua ah Myanmar rammi Kian Siam Siam Kim Sian Siam kum 25 le Tanlam China Tanlam China kum 35 cu an va luhhnawh hna i rithaisii he an tlaih hna. Tlaih a tongmi hna hi Chin ramkulh Tonsang peng Darkhai hmunram ummi an si. Rithaisii an phorhmi hi kg 14 le cheu hrawng a ritmi rupees sing hra thong 70 le thong thum man a si. An tlaihmi rithaisii cu Mizoram rithaisii dohnak zung nih an fim i tlaih a tongmi hna cu a herh ningin dantat dingah palek nih taza an cuai hna. Sac nawlngeihnak an lak hnu in Chin miphun minung thong 30 leng cu Mizoram ah an sami a zaammi chungin phungning loin rithaisii, bing, heroin number 4 le a dangdang ritsi cu Mizoram ah a zuarmi an tam thawng theih a si. Chaklei hriamtlai phu unau thum nih 1027 operation an kalpi hnu in Sagaing ramṭhen khuapi lak an i timh ruangah kahdohnak a zual i sac kuttang rianṭuantu ralkap, palek le zung rianṭuantu 400 leng cu mipi sinah an i fonh tiah tualchung hriamtlai phu nih an chim. Kata khuapi in minung 85, Indaw khuapi in 100 leng, Ṭhichain khuapi in 100 leng, Kawlin khuapi in 100 tluk le Wantu khuapi in minung 60 tluk hna cu mipi sinah an i fonh. CDM a tuahmi a tam deuh cu zung rianṭuan an si. Palek le ralkap cu an tam tuk rih lo tiah an chim. 1027 operation thawk hnu tlawmpal ah ramṭhen dang le ramkulh dang zongah khuapi lak dingin kahdohnak kalpi a si ruangah sac kuttang ah rian a ṭuan rihmi nan CDM zung rianṭuan hna le sac ralkap pawl cu a caan um lio te ah mipi sinah i fonh dingin ralrin peknak he sawmnak cathanh zong an chuah chih. 1027 operation kalpi hnu November thla thawkin Sagaing ramṭhen chung pengkip ah nan CDM tawlreltu ding committee dirh a si i mipi sinah i fonh dih dingin ralrin peknak le sawmnak tuah a si bantukin mipi sinah aa fonhmi hna cu an herhmi ṭuanvo kan lakpiak hna. Khuapi cheukhat zongah CDM a tuah i mipi sinah aa fonhmi an um nain cazin felfai in kan la thlu kho rih lo tiah NUG chimnak nawlngei Ne Bung Let nih a chim. Nan CDM hna kong he pehtlai in December ni 12 ni ah sac chimnak nawlngeitu Zaw Min Chun nih cun cozah rianṭuantu hna le humhimnak latu palek ralkap hna cu tualchung hriamtlai phu nih hramhram in an rian chuahtak dingin an fial hnanak le an tlerhkhonh hnanak hmuh tikah Hihi phunglam he aa kalhmi a si i mizapi nih an cohlan ṭhiam ko ahcun atu bantukin cozah rianṭuantu hna ṭhihphaih le tlerhkhonh a herh lonak kong mipi dihlak nih ruah caan a cu cang tiah sac tlaihmi media ah a chim ve. Chaningtari ramṭhen mei hrambunh Joey Watts media rianṭuantu pahnih cu sac ralkap nih December ni 11 zanṭim ah an tlaih hnanak kong Joey Watts nih nizan December ni 13 ah an thanh. Joey Watts zungin thawnglatu Aung San Oo le Myo Min Oo cu sac ralkap nih December ni 11 zanṭim ah an umnak inn ah an luhhnawh hna i an tlaih hna tiah theih a si. Tlaih a tongmi thawnglatu pahnih cu thawng an ṭial ruangah tlaih an sinak kong ralkap nih an chungkhar sinah an chim nain khoika hmun ah dah an kalpi hna i chekhlatnak an tuah hna ti cu hngalh a si rih lo tiah Joey West nih cun an langhter. Joey West nih an hlat khawh tiangah tlaih a tongmi pahnih cu ralkap sakhan ah chekhlat an tuah hna i an hman liomi laptop pahnih, phone le an chungle phone zong an chuh hna tiah theih a si. Phunglam he aa kalh in thawng a ṭialmi an si lo caah tlaih khawh an si lonak le phungning loin tlaih an si ruangah Joey West Media rianṭuantu pahnih cu a rannak chuah dingin Joey West Media nih nawlnak an tuah. A luancia December ni 11 ni ah NUG Deputy Defense Minister Naing Kong Yut cu Mon ramkulh Ye peng thlanglei tualchung hriamtlai phu hna he ton biaruahnak an ngei. Cu ton biaruahnak ah cun kahdohnak konglam, PDF hriamtlai phu hna konglam le dohthlengtu phu PRF konglam hrilhfiahnak an ngei i Tualchung hriamtlai phu hna nih harnak an tonmi le an herhmi bawmhchanh le phihkhar piak ding in timhlamhnak an ngeihnak kong an ceih. Deputy Defense Minister nih cun thlanglei ramṭhen ralram hmun ṭuanvo ngeitu pawl, Mon ramkulh hriamtlai phu MSRF, Jonah hriamtlai phu, ABSDF Battalion 1, Ye Paoh Cia ralkap YGF, Ye Defense Force, Mon State Revolutions Organization, Ye Air Force, Ye Air Force hriamtlai phu hna tutan biaruahnak a ngeihpi hna. Tutan biaruahnak ah cun mipi hriamtlai phu thantar cu lukhun in upatnak an pek i pau dothlennak ah ram le miphun caah nunnak a petu pasalṭha vialte upatnak upat peknak caan song an hmang. Yakhain ramkulh Sittwe khuapi Korea tilawng Dinhnak hmun thlang ah a ummi tilawng khaltu hna le tualchung mi 53 cu sac ralkap nih December ni 12 ah an tlaih hna tiah theih a si. Sac ralkap nih an tlaihmi hna hi Sittwe, Pohjaw, Minpia, Miu, Minpia le Ceuhjaw pengmi an si i Sittwe number one palek sakhan ah an chiah hna. Zeiruangah dah tualchung mi hna hi an tlaih hna fiangin hngalh khawh a si rih lo. December ni 33 zing suimilam 11 ah An peng um sac ralkap Chaw Hing Cawng sakhan ummi nih duhpaoh in hriamngan an kah ruangah An peng aa ṭhet khuahlun khuami pa pakhat cu hriamngan kuan nih a hlemh tiah Khet Media nih a ṭial. Nizan December ni 33 zanlei suimilam 4 le minute 28 ah sac ralkap mi 35 nih Myo U khuaum hlanlio khuahlun a umnak Yatana Man Aung Pura Phaya Tingcaw Ci le Phungki biakinn cu a kah i a rawk. Cu pinah December ni 12 zanlei suimilam 5 hrawng ah Pohcaw peng sac ti ralkap tilawng chungin mizapi umnak hmun ah hriamngan an kah i Ṭawngphu khua inn hnih a rawk tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Sagaing peng Panchi khua ah sac ralkap pawl cu December ni 12 ah an lut i khuami pathum an thah hna pinah inn 30 hrawng an khangh tiah tualchung mi nih an chim. Thah a tongmi minung pathum lakah pakhat cu tualchung mi sawhsawh a si i a dang pahnih tu cu PDF chungtel an si tiah an chim. Sagaing khuapi Division 33 in a rak chuakmi ralkap 100 leng cu December ni 12 zinglei ah Panchi khua chungah meithal puah buin an lut i Lin Lin kum 40 cu an kah i a thi colh tiah tualchung mi pakhat nih a chim. December ni 12 ṭhiamṭhiam ah PDF pahnih cu khua pawngah an thah hna i tualchung mi pahra hrawng zong phungki sianginn ah an hren hna. Chekhlatnak an tuah hna hnu zanlei ah an thlah ṭhan hna. Sac ralkap pawl Panchi khua an luh hlan December ni 11 zanlei ah Panchi khua pawng number 6005 tank motor battalion in ralbawi pakhat le ralkap pakhat an tlau ruangah atu bantukin Panchi khua an luhnak a si tiah tualchung mi a dang pakhat nih a chim. Nizan December ni 33 zinglei ah Ungcaw khua chaklei phungki sianginn ah aa dormi tualchung mi 15 cu sac ralkap nih an tlaih hna tiah a chim chap. Atu bantukin sac ralkap nih thahnawnnak an tuah tawn ruangah Panchi khua, Ungṭaw khua le Zeme khua in tualchung mi 5,000 hrawng cu a himnak hmun kawl in ral an saam hna tiah tualchung mi hna nih cun an chim. A liamcia 2022 May thla chung zongah Panchi khuapawng PDF sakhan cu sac ralkap nih luhhnawh in an rak kah i tualchung hriamtlai phu in ralkap pariat an rak thi. Mandalay ramṭhen Mettaya peng Tada khua phungki sianginn ah umhmun a khuarmi sac ralkap pawl cu Ṭaang ralkap TNLA le MDY PDF nih December ni 12 ah an luhhnawh hna i an kah hna. Tada khua phungki sianginn ah umhmun khuar in a ummi sac ralkap pawl cu December ni 12 zinglei suimilam 6 ah TNLA le MDY PDF nih luhhnawh in an kah hna i ralkap pathum an thih pinah pahnih an tlaih hna i cu kahdohnak ah cun sac ralkap lei in hliampumi an tam. MDY PDF in ralkap pakhat nunnak a liam ve. Phungki sianginn kahdohnak ah cun MA1 meithal pali, drone kahnak jammer pakhat, computer pakhat le hriamnam dang tam ngai zong kan lak khawh tiah an thanh. Cawngtaman operation cu MDY PDF nih a luancia October 26 ni ah an rak thok i 1027 operation a kalpitu Ṭaang ralkap TNLA he ṭangṭi in sac ralkap sakhan zeimawzat an lak khawh cang. Paku ramṭhen Ceuṭaka peng, Ceuṭaka tlanglawng dinhnak le Pingzalo tlanglawng dinhnak kar Mantlen Yangon khua tlawng tlanglawng pakhat cu December ni 33 zinglei ah bomb puahhnawh a tong tiah sac nih December ni 33 ah an thanh. Mandalay khuapi in Yangon lei ah a chuakmi Tlanglawng cu December ni 33 zing suimilam 3 hrawng ah mengtung 104 le 103 karah bomb puahhnawh a tong i tlanglawng aa pehnak ah a lu lei le khualtlawngmi an i citnak ṭhen thum aa let tiah SSC nih cun a langhter. Tlanglawng hi minung 900 hrawng aa tlummi an si i minung 426 an i cit. Tlanglawng bomb a puahhnawhtu hi KNLA le Ṭangṭi phu an si tiin SAC nih cun an puh hna nain KNLA nih thanhnak an tuahmi a um rih lo. December ni 14 chun tiangah Yangon in Mandalay kar tlanglawng in khualtlawnnak kham a si i zeitik ah dah lam a on te lai ti cu a fiang rih lo tiah tlanglawng lei rianṭuantu pakhat nih RFA ah a chim. Sagaing ramṭhen Kata pengkomh Indo peng Mawlu khuapi cu nizan December ni 33 zing suimilam pahnih le cheu hrawngah tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an lak. Cu kahdohnak ah cun sac ralkap 17 an thi i pasarih an tlaih hna pinah hriamnam tam ngai an lak khawhnak kong ABSDF hriamtlai phu nih an thanh. Mawlu palek sakhan kah lio ah Mu Hngin peng Nyongkai khua pawngah umhmun a khuarmi sac ralkap amah ṭah 904 nih Hungwitzer Hungwitzer hriamngan he pehtlai in an kah pinah vanlawng in kahdohnak an tuah ruangah Mawlu khuapi chung ummi thonghra hrawng cu a himnak hmun ah a himnak hmun kawl in an zaam dih tiah theih a si. Cu kahdohnak ah cun ABSDF, KIA, KPDF, Pakapha, Pa Pha le Pala ah palek ṭangṭi phu hna an i fonh i ṭangṭi phu in PDF ralkap pahnih nunnak a liam pinah pakhat hliam a pu ve. Sac ralkap hna cu a caan um lio te ah hriamnam chia in mipi sinah i fonh dingin ABSDF hriamtlai phu nih thawng an thanh hna. Paku ramṭhen Phiu peng Yangpinta palek sakhan cu KNLA le PDF nih nizan December ni 33 zinglei ah an kah i an lak khawh. Cu kahdohnak ah cun sac ralkap le palek 30 hrawng an thi i sakhan zong an khangh tiah theih a si. Zing suimilam 4 le minute 15 hrawng ah Yangpinta palek sakhan cu Yuma Kalam 1, Towin Jong Kalam, BLPA le KNLA ṭangṭi phu nih an lak khawh. Palek sakhan ah palek le ralkap 60 hrawng an um i cu chungah 30 hrawng cu an thi. A dang a tangmi zong nih sakhan an zamtak tiah theih a si. RPG zenkuan, 9mm kuan 80, 60mm bom lung 20 le lung sarih, G2, G3, BA94, MA13, tear gun, G3 meithal kuan le Kuanbawm zung KNLA le ṭangṭi phu nih an lak. Sakhan lak hnu zing suimilam 8 le cheu hrawng ah Yongpinta peng Chamingkuing khua cu sac nih fighter in bomb lung hnih an thlak tiah theih a si. Tutan kan thawng chimnak zumah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.